Engka de nammaulu, engka to mammaulu. Ada yang menganggap bid'ah dan ada yang menganggap sunnah. Saya harus menyampaikan duduk permasalahannya. Sitongenna, iyaro tau de'e nammaulu adalah orang yang cinta kepada Nabi dan sangat hati-hati dalam ibadah. Sedangkan iyaro tau mammaulu'e juga sangat cinta kepada Nabi dan ingin memperbanyak amalia di hadapan Allah. Jadi sitongenna itu tidak jauh beda. Iyaro de'e nammaulu napoji Nabitta, naiyakia mitau'i pakengka jama-jamang iya de'e naruntu'i dasar mutlakna okko ilalenna haddese'e. Sedangkan iyaro tau mammaulu'e napoji to Nabitta dan memperbanyak amalia-amalia iya weddingnge nassabari naipoji okko Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta. Jadi iyako tapahangngi iyaro, maka insya Allah de tappangewang.